Olen erädetektiiv Freja Narvik kättemaksukontorist. Ma taotlesin teiega kokkusaamist. Mis vaja on? Ma soovin infot teie kongikaaslase Ingo Lesteri kohta. Sa arvad, et ma hakkan Ingo peale kitsa panema? Ei, vastupidi. Ma loodan, et te aitate paljastada tõelise mõrvari. Kas selles on kahtlusi? Kuldavasti lasi Ingo maha mingi armukade eradetektiivist lits. Aga see sina polnud? Ei. Mina see ei olnud ja ei olnud ka see teine. Ja seda ma soovingi tõestada. Ma pakun vastu teinet. Millest? Mida iganes, mis on minu võimuses. Mul on ema. Invaliid. Kui te aidate teda, siis ma räägin, mida ma tean. Aga Ingost pole midagi eriti halba rääkida. Mida emal vaja on? Ta ei pääse silmaristele. Pool aastat on järjekord. Ta on käe. Me viime ema eraarsti juurde ja katame ise kõik kulud.